Kātahi ka mau a Pirato ki a Ihu, ka whiu i a ia. Ā, ka whiria e ngā hōia he karauna tātāramoa. Pātaia ana ki tōna mate ngā whakakākā, ka huria ana hoki ia ki te kahu papura. Nā ka mea rātou, Tēnā koe, e te Kīngi o ngā Hūrai. Pākia ana ia ki ō rātou ringa. Ka haere anō a Pirato, ka mea ki a rātou, Nā, tēnā i te arahina atu nei ia e ahau ki a koutou, kia mōhio ai koutou, kāhore rawa i mau i ahau tētahi hē ōna. Nā ka puta a Ihu ki waho, me te karauna tātāramoa i runga i a ia, me te kākahu papura, ka mea a Pirato ki a rātou nā te tangata nei. Ā, nō te kitenga o ngā tohunga nui rātou ko ngā katipa i a ia ka karanga rātou, ka mea, Ripikātea, ripikātea, kia kī a Pirato ki a rātou. Tangohia atu ia e koutou ripikātea kāore hoki i mau i ahau tētahi he ōna. Ka whakahokia e ngā Hūrai ki a ia he ture tō mātou, ā, ki tō mātou ture he mea tika, kia mate ia mōna i mea ko te Tama ia a te Atua. Nō te rongongo o Pirato i tēnei kī, nui rawa tōna wehi. Ka tomo anō ia ki te whare whakawā, ka mea ki a Ihu, Nō hea koe? Heoi kāhore a Ihu kupu whakahoki ki a ia. Nā ka mea a Pirato ki a ia, E kore koe e kōrero ki ahau, kāhore koe e mōhio kei ahau te tikanga mō te rīpeka i a koe, kei ahau anō te tikanga mō te tuku i a koe kia haere? Ka whakahoki a Ihu, Kāhore au tikanga ki ahau, me kāhore e homai ki a koe i runga. Koia i nui rawa ai te hara o te kaituku i ahau ki a koe. Nā, i reira anō ka whai a Pirato kia tukua ia kia haere. Otiia, ka karanga ngā Hūrai, ka mea ki te tukua tēnei e koe, ehara koe i te hoa nō Hiha. Ki te whakakingi tētahi tangata i a ia he whakakāhore ana i a Hiha. Ā, nō ka rongo a Pirato i tēnei kōrero ka arahina e ia a Ihu ki waho. A noho ana ki runga ki te nohoanga whakawā ki te wahi e kīia nei ko te Whariki, ko Hatu, ki te reo Hiperu, ko Kapata. Ko te takanga ia o te kapenga, tata pū ki te ono o ngā hāora, ka mea ia ki ngā Hūrai, Nā tō koutou kīngi. Nā, ko tā rātou karangatanga, Whakamatea, whakamatea, Ripekatea, ka mea a Pirato ki a rātou, Ki a Ripeka, koia au i tō koutou kīngi, ka whakahokia i ngā tohunga nui, kāhore ō mātou kīngi ko Hiha anake. Nō reira, ka hoatu ia i a ia ki a rātou ki a Ripekatea, ā, ka mau rātou ki a Ihu. Ā, amo ana ia i tōna rīpeka, haere ana ki te wāhi e kīia nei ko te wāhi o te Angaanga. Tōna ingoa ki te reo Hiperu ko Korokota. Nā Ripekatea ana ia e rātou ki reira, ā, ia me ētahi atu tokorua, kotahi ki tētahi taha, kotahi ki tētahi taha, ko Ihu ki waenganui. Nā tuhituhia ana e Pirato tētahi ingoa, whakapiritia ana ki te rīpeka. Ko te tuhituhi tēnei, ko Ihu o Nahareta, ko te Kingi o nga Hurai. A he tokomaha nga Hurai i kite i tenei ingoa i tata hoki ki te pa, te wahi i ripekatea ai a Ihu, a i tuhituhia taua mea ki te reo Hiperu, ki te reo Kariki, ki te reo Roma. Na, ka mea nga tohunga nui o nga Hurai ki a Pirato, Aua e tuhituhia ko te Kingi o nga Hurai, engari, nana i mea ko te Kingi ahau o nga Hurai. Ka whakahoki a Rirato, ko taku i tuhituhi ai kua tuhituhia. A ka ote a Ihu te ripeka i nga hoia, ka mau ratou ki ona kakahu, wehea ake ki a wha nga wahi, ki a hoia he wahi me te kote ano. Na kahore he tui o te kote he mea whatu iho i runga a puta noa. Na ka mea ratou tetahi ki tetahi, ka wehaea e tatou, engari Me maka ki te rota kia kitea ai mō wai rānei. Nā ka rite te kārai piture e mea nei, I wehewehea ōku kākahu mō rātou, i maka rota hoki mō toku weruweru, ko tā ngā hoia tēnei i mea ai. Nā i te taha o te ripeka o Ihu tōna whaea e tū ana rātou ko te teina o tōna whaea, ko Mere wahine a Kereopa, ko Mere Makarini. Ā, nō te kitenga o Ihu i tōna whaea, i te ākonga hoki i aroha ai ia e tū tahi ana, ka mea ia ki tōna whaea, E tai, nana tau tama. Kātahi ia ka mea ki taua ākonga, Nā tau whaea. Ā, nō taua haora ka mau taua ākonga i a ia ki tōna whare. Muri iho i tēnei ka mōhio a Ihu ka oti ngā mea katoa, nā ka mea ia. He whakaritenga mō te karaipiture he mate wai tōku. Nā te rā e tū rā tētahi oko ki tono, ki tonu i te winika, ā, ka whakakīia e rātou tētahi hautai ki te winika, whakanohoia ana ki runga ki te hīhopa hoatu ana ki tōna māngai. Ā, nō te inumanga o Ihu i te winika, ka mea ia, Kua oti, nā, ka tuohu tōna matenga, tukua ana tōna wairua. Nā, i mea ngā Hūrai kia kawe e mau ngā tinana ki te rīpeka i te Hāpati, ko te takanga hoki tērā, he rā nui hoki taua Hāpati, ka mea rātou ki a Pirato kia whatia ō rātou waewae, kia tangohia atu hoki. Nā, ka haere ngā hōia ka whawhati i ngā waewae o tō mua me o tērā i rīpekatia ngātahitia me ia. I tō rātou taenga ia ki a Ihu ka kite kua mate noa ake ia kīhai i whatia e rātou ōna waewae, engari i werohia tōna kaokao e tētahi o ngā hoia ki te matia, a puta tonu he totohu wai. A ko te tangata i kite ko ia anō te kaiwhakaatu, ā, he pono tana whakaatu, e mōhio ana ia he kōrero pono tana e mea rā kia whakapono ai koutou. Meatia hoki ēnei mea kia rite ai te karaipiture e kore tētahi iwi ona e whatia. E mea ana anō tētahi atu karaipiture ka titiro rātou ki tā rātou i wero ai. Muri iho i ēnei mea ka inoi a Hohepa a Arimatia ki a Pirato kia tangohia e ia te tinana o Ihu. He ākonga ia nā Ihu, otiia he mea huna i te wehi, ki ngā Hūrai, a whakaae ana a Pirato, nō ka haere ia ka tango i te tinana o Ihu. Haere mai anō a Nikorima, tērā i haere rā i mua ki a Ihu i te pō, me te mau mai anō i te maira, i te aroe, he mea whakananu kia kotahi pea pauna, nā, ka tango rāua i te tinana o Ihu, takai ana ki ngā kākahu rinena me ngā mea kakara. Ko tā ngā Hūrai ritenga hoki tērā mō te tanū, nā he kareka i te wāhi rīpekātea ai ia. I roto anō i taua kare tētahi urupā hou, he mea kāhore anō i takotoria noatia e tētahi. Nā, ka whakatakatoria a Ihu e rawa ki reira, nō te mea he rā takanga uera nō ngā Hūrai, e tata hoki te urupā. I te rā tuatahi o te wiki, ka haere a Mere Makarini ki te urupā i te ātatu. I te mea e pouri tonu ana ka kite i te kōhatu kua tangohia atu i te urupā. Nā ka oma ia, ka haere ki a Haimona Pita rāua ko tērā ākonga i aroha ai a Ihu ka mea ki a rāua kua tangohia e rātou te Ariki i te urupā. Kāore mātou e mōhio ki te wāhi i waiho ai ia e rātou. Nā ka puta atu a Pita me taua ākonga ka haere ki te urupa, ā, oma ngātahi ana rāua, otiia i hohoro tērā ākonga i a Pita, ko ia anō kua tae wawe i te ki te urupa. Nā piko iho ana ia ka kite i ngā takai rinena e takoto ana heoi kīhai i tomo ki roto. Nā ka haere anō a Haimona Pita i muri i a ia ā, ko tōna tomokanga ki te urupā ka kite i ngā takai rinena takoto ana, me te tauira e takaia ai tōna matenga kīhai i takoto tahi me ngā takai rinena. E mea whakakopa ia ki tētahi wāhi i te hāki, katahi ka tomo tērā ākonga e tae wawe nei ki te urupā kite ana, whakapono ana. Ki anō hoki rātou i mōhio noa ki te karaipiture, kua takoto te tikanga kia ara ake ia i te hunga mate. Nā hoki ana anō ngā ākonga ki tō rāua kāinga, ko Mere ia i tū, tonu i waho i te urupa tangi ai, ai, a ia e tangi ana ka piko iho ki te urupa. Ka kite e ngā anahera tokorua, he ngā kākahu e noho ana ko tētahi ki te matenga, ko tētahi ki ngā waewae i te wahi i takoto ai te tinana o Ihu. Ka mea rawa ki a ia e tae he aha tau e tangi? Ka mea ia ki a raua, Kua tangohia e ratou toku Ariki, e kore hoki ahau e matau ki te wahi i whakatakotoria ai ia. Ka penei ana korero, ka tahuri whakamuri ka kite i a Ihu e tu ana, otiia kihai i mohio ko Ihu ia. Ka mea a Ihu ki a ia, E tai, he aha tau e tangi, ko wai tau e rapu, hua noa ia ko te kaingaki kare. Na, ko tana meatanga ki a ia, E mara ki te mea kua mauria atu ia e koe. Kōrerotia ki ahau te wahi i whakatakotoria ai ia e māku ia e tango atu. Ka mea a Ihu ki a ia, E Mere. Ka tahuri atu tērā, ka mea ki a ia, E Raponi, ko te tikanga tēnei e te Kaiwhakaako. Ka mea a Ihu ki a ia, Kei pā ki ahau kia noho ki ahau i kake noa ki toku mātua, engari, haere ki oku teina, ka mea atu ki a ratou, ka kake ahau ki toku mātua, ki to koutou mātua, ki toku Atua, ki to koutou Atua. Haere ana a Mere Makarine, kōrero ana ki ngā ākonga, kua kite ia i te Ariki, kua kōrerotia hoki e ia ēnei mea ki a ia. I taua rā, tuatahi anō te wiki i te ahiahi, i ngā tatau e kate ana o te wahi i huihui ai ngā ākonga i te wehi i ngā Hūrai. Ka haere mai a Ihu, ka tū, i waenganui, ka mea ki a rātou ki a tou te rangimārie ki a koutou. Ā, ka puaki tēnei kupu ana ka whakakitea e ia ōna ringa me tōna kaokao ki a rātou nā haere tonu ngā ākonga i tō rātou kitenga i te Ariki, ka mea anō a Ihu ki a rātou, Ki a tou Te rangimārie ki a koutou i tonoa mai ahau e te Matua, ka pērā anō taku tono i a koutou. Ka kōrerotia tēnei e ia, ka whakahā ia, ka mea ki a rātou, Ka, kia riro te Wairua Tāpu i a koutou ki te whakarere anōtia e koutou ngā hara o ētahi. Ka whakarerea o rātou ki te whakamāoa anō ētahi. E koutou ka mau anō. Ko Tamati ia ko tētahi o te 12. Tētahi o ona ingoa ko Ririmu, kāhore i a rātou i te taenga mai o Ihu, ā, ko te meatanga a ērā ākonga ki a ia, Kua kite mātou i te Ariki, ka mea ia ki a rātou, Ki te kāhore ahau i kite i te ngaunga o ngā whao i ōna ringa, e kuhu i toku matehao ki te ngaunga a ngā whao, e kuhu hoki i toku ringa ki tōna kakao. E kore ahau e whakapono. Ā, ka pahemo ngā rā e waru, nā kai roto ana ano ana akonga, rātou ko Tamati, ka haere mai a Ihu i te mea e kate ana ngā tautau. Tātou, ka tū ki waenganui ka mea ki a tou te rangimārie ki a koutou. Katahi ia ka mea ki a Tamati, Totoro mai tou matehao, kia kite hoki koe i oku ringa. Totoro mai hoki tou ringa ka kuhu ki toku kaukau, aua e whakateka, engari me whakapono. Nā, ka whakahoki a Tamati, ka mea ki a ia, E toku Ariki, e toku Atua, ka mea a Ihu ki a ia, Nō tou kitenga i ahau i whakapono ai koe e Tamati, ka koa te hunga kāhore i kite a kua whakapono. He maha anō ērā atu tohu i oti i a Ihu i te aroaro o ana ākonga kāhore nei i tuhituhia ki tēnei pukapuka. Otiia, kua tuhituhia ēnei kia whakapono ai koutou ko te Karaiti a Ihu, ko te Tama a te Atua, kia whiwhi ai hoki ki te ora i runga i tōna ingoa ina whakapono. Muri iho i ēnei mea ka whakakite a Ihu i a ia ki ngā ākonga i te moana o Taipiria. Ko tana whakakitenga tēnei e noho tahi ana a Haimona Pita, Tamati ko Ririmu nei tōna ingoa, nā Tānahira o Kana o Kariri, ngā tama a Hepere me tētahi tokorua atu anō ana ākonga. Ka mea a Haimona Pita ki a rātou ka haere ahau ki te ao. Ka mea rātou ki a ia, Ko tātou tahi e haere, haere ana rātou, eke ana ki runga ki te kaipuke, ā, e taua pō kīhai i mau tētahi mea, nāku, nā kā pua o te ata ko Ihu e tū ana i te tātahi. Otiia, kīhai ngā ākonga i mōhio ko Ihu ia. Nā, ko te meatanga a Ihu ki a rātou, E tama mā, kāhore ā koutou kai, Ka whakahokia e rātou ki a ia kāhore. Ka mea ia ki a rātou maka te kupenga ki te taha matau o te kaipuke ā ka mau ētahi. Nā i tā rātou makanga atu kīhai i taea te kukume i te tini o ngā ika. Katahi ka mea te akonga i arohaina e Ihu ki a Pita, Ko te Ariki, a no te rongoonga o Haimona Pita, Ko te Ariki. Ka whitikiria tona kakahu e tu, kau ana hoki ia a rere ana ki te moana. Ko era akonga ia i hoe i runga i te pote, kihai hoki i mamao atu i te whenua me te mea i 200 whatianga e kukume ana i te kupenga i nga ika. Heoi, nō tō rātou ūnga ki uta, ka kite i te kapura waro me ngā ika e takoto ana i runga me tētahi taro. Ka mea a Ihu ki a rātou, Homai ētahi o ngā ika kua mau nā i a koutou. Na haere ana a Haimona Pita, ā, kumea ana e ia te kupenga ki te ki uta, ki tōna ringa ika nunui 153, ā, ahakoa tini kīhai i pakaru te kupenga. Ka mea a Ihu ki a rātou, Haere mai ki te kai, heoi kīhai tētahi o ngā ākonga i mai ā ki te ui ki a ia, Ko wai koe? I mōhio hoki ko te Ariki. Nā, ka haere a Ihu ka mau ki te taro, ā, hoatu ana e ia ki a rātou me ngā ika. Ko te toru tēnei o ngā putanga o Ihu ki ana ākonga i muri i tōna aranga ake i te hunga mate. Ā, ka mutu tā rātou kai, ka mea a Ihu ki a Haimona Pite, E Haimona tama a Hona, rahi atu rānei tō aroha ki ahau i tō ēnei? Ka mea tērā ki a ia, Āe, e te Ariki, e mōhio ana koe e aroha ana ahau ki a koe. Ka mea ia ki a ia, Whakainga aku reme. Ka mea ano ia ki a ia ko te rua o nga meatanga, E Haimona, tama a Hona, e aroha ana koe ki ahau? Ka mea tera ki a ia, Ae, e te Ariki, e mohio ana koe e aroha ana ahau ki a koe. Ka mea ia ki a ia, He ratea aku hipi. Ka mea ia ki a ia, Ko te toru o nga meatanga e Haimona, tama a Hona, e aroha ana koe ki ahau? Ka pouri a Pita, no te mea ka toru rawa ana meatanga ki a ia, E aroha ana koe ki ahau? Ka mea ano ki a ia, E te Ariki, e mohio ana koe ki nga mea katoa, e mohio ana koe e aroha ana ahau ki a koe. Ka mea A Ihu ki a ia, Whakainga aku hipi, he pono, he pono tāku e mea nei ki a koe, i tau tamarikitanga i whitiki koe i a koe i haere ki tau wahi i pai ai. Ka korohekitia koe, ka whakamarokia e koe o ringa, e tangata ke hoki mana koe e whitiki e kawe ki te wahi e kore ai koe e pai. I kōrerotia tēnei e ia he tohu mō te mate e whakakororia ai ia i te Atua. Ā, ka puaki tēnei kupu ana ka mea ia ki a ia, Haere mai i muri i ahau. Nō te tāhuritanga o Pita ka kite i te ākonga i aroha ai a Ihu e aru ana. Ko tērā hoki i whakawhirinaki rā ki tōna uma i te hapa i mea rā, E te Ariki, ko wai te kaituku mau? Ai te kitenga o Pita i a ia ka mea ki a Ihu, E te Ariki, he aha rā tēnei? Ka mea a Ihu ki a ia, Ki te pai. Ahau, kia noho tonu ia kia tae mai rā anō ahau. Hei aha mōu, haere mai koe i muri i ahau. Heoi ka puta atu tēnei kupu ki ngā hoa. E kore taua ākonga e mate, otiia kīhai a Ihu i mea ki a ia e kore ia e mate, engari, ki te pai ahau kia noho tonu ia kia tae mai rā anō ahau, hei aha mōu? Ko taua ākonga tēnei i whakaatu nei i ēnei mea, ko te kaituhituhi hoki ia i ēnei mea. E mōhio ana anō mātou e tika ana tana whakaatu, nā tērā atu anō tōna tini o ngā mea i mea ai a Ihu. Me i tuhia katoatia e mea ana ahau e kore pea te ao nei e whai takatoranga mō ngā pukapuka e tuhia.